Ace of 10. Maxi, let's go! Ang New Year! Ang huling taya ng taon, guys! Ay, may Lakers pa pala mamaya. Right. Look. Ja Morant. Aba. Mainit ka. Hindi. Nagtotorotot. Mainit ka agad si Ja Morant, ha. Maxi, bawiin mo na. DJ, bigay na kay Embiid. Yan. Yari ka. Ano ba yan, Embiid? Nagiging bulturok ka na talaga. Nice one. Push. Push. George Paul. Pull up. Bang! Ay! Piso na sa kanya yun, ah. Hindi pa umulog. Nakaw! 4-0 nga, ni. Basket na tayo, pre. Hindi magandang pang New Year yan, par. Yan, Maxi, ikaw na kasi. Embiid. VJ. Generator. Bang! Baka generator yan. Yan. Triple J. Ja Morant. Alley-oop. Rebound. Nice. Okay, panglamang, ha. Panglamang. VJ. Uli po. Allah. Embiid, sabayan mo, Embiid. Ilang Embiid. Hindi sinabayan. Alaws ka. Kapal sa'yo yun, eh. Generator. Short. Ako. Uli, nice! Ang ina, sayang yung 76ers, daming tira, hindi lang umuhulog. Dami nilang steal kaagad, oh. Maxi. George Paul. Paul! Walang Paul yun. May nakamay. Hindi yung papasutin. Patay. Sablay mo muna. Rebound. Inang alat ng 76ers. Baldugin, par. Gusto na yata magturotot, eh. Nakakapanibago 76ers, ah. Hindi naman ganito start na ito, ah. 3 minutes magti 3 minutes na, oh. 3 points pa lang. Okay. 3-9. Maxi, sa'yo na. Ikaw na. Ikaw na kasi. Yan, ikaw na. Embiid, pull up. Yan, 9-5. Depensa muna. Dalawang stop kailangan natin dito, pare. First stop. Ako, nakawala. Ako. Panguna mo. Happy New Year naman, Embiid. Walang yung 76ers ito. Gusto na yata mag-76. Yasashirashita Sola o 映して